La boutique est ouverte. Je lance mon site en ligne Cryptid Nature. Sur celui-ci, vous pouvez retrouver mes catalogues d'animation ainsi que la boutique de livres naturalistes. J'ai toujours adoré les livres sur la faune et la flore, et ouvrir une boutique de livres, c'est un petit rêve. Vous pouvez retrouver dessus des guides de la show comme des cahiers techniques FCPN. Évidemment, si la boutique marche, de nouveaux livres seront par la suite disponibles. Chaque achat permet de m'aider petit à petit à vivre de ma passion et je vous en remercie énormément. Vous pouvez retrouver le site internet en bio, en description, et vous pouvez tout simplement taper sur internet Cryptid Nature. Quant à nous, on se dit à bientôt pour de prochaines vidéos. En tout cas, je suis trop content de ce petit projet. Allez, salut!